śmieszne. miejsce. Gdzie mam miejsce? Ciąży Nigdzie nie mam pani miejsca. czy co? Nie, co, gruba jestem? Tak mi mówisz, tak mi mówisz? No, Gruba chce pani jestem, nie usiąść, jestem czy gruba. jak? Odwal się, babo. Chce pani usiąść? Nie, nic nie chcę usiadać. No ale to pani, no niech się pani przesunie trochę, nie? Gdzie się mam? To ty się przesuń. No pani, ja tu mam Popatrz, ile masz siedzące. miejsca obok tej drugiej. Pani zasłania widoki. Jakie widoki? Jesteśmy w centrum blokowiska. Zaburza Obleś pani tego. moją energię. Energia? Co tu niby jest energia? Wszędzie jest energia. Chodzi pani, Energia! chodzi pani w moją aurę. Aura. Niechże pani Naczytałaś się się pan jakieś przesunie. kamasutry, różnych innych pierdół. Co to w ogóle jest energia? Jakieś... Co ty w ogóle Dobra, gadasz, weź kobieto? to pani usiądź. Gadacie jakiś azjatycki Usiądź pierdol. pani. Gdzie ty się pchasz teraz? Babo! Usiądź Babo! pani, cholera jasna. Boże, ta młodzież teraz taka niewychowana. A, to mój przystanek.